En ce temps-là, le ciel vivait sur la terre. Ses fils, les nuages, tourbillonnaient au ras du sol, s'accrochant aux branches des acacias comme des enfants joueurs. Sa fille bien-aimée, la pluie, adorait se mêler aux eaux joyeuses des fleuves. En ce temps-là, le ciel et la terre étaient voisins et amis. Quand la sécheresse frappait, la terre n'avait qu'à demander, et le ciel, généreux, lui envoyait sa fille pour arroser les champs et abreuver les bêtes. Mais un jour, la terre eut une fille. Elle s'appelait Mahoura. Aussi intelligente que belle, dévouée à sa mère, Mahoura n'avait qu'un seul défaut. Elle travaillait trop. Chaque soir, à la même heure, Mahoura sortait son grand mortier et pilait. Elle écrasait les grains de mil, broyait les racines de manioc. Elle pilait inlassablement. Mais son pilon était long, si long, que chaque fois qu'elle le soulevait, il venait cogner le front du ciel. « Oh, pardon ciel, veux-tu te pousser un peu? Je n'ai pas assez de place pour mon pilon. » Et le ciel, maugréant, se frottant la bosse sur son front, se haussait un peu. 1, 2, 3 coups de pilon. « Ah, pardon encore, ciel, pousse-toi, veux-tu? » Et le ciel de se hausser encore, aussi furieux qu'embarrassé. Car que faire contre une fille qui travaille avec tant d'ardeur? Mahoura pilait toujours, et plus elle pilait, plus le pilon s'allongeait, et plus le ciel s'éloignait, emportant avec lui ses filles, les nuages facétieux, et sa fille, la pluie, qui pleurait. Tous les jours, la même scène se renouvelait. Le ciel n'en pouvait plus. Son front était bosselé, tuméfié par le pilon de Mahoura. Un soir, il résolut d'en finir. « Ah, tenez, je vous abandonne. Prenez-la donc, votre terre, et gardez-la pour vous. Là où je vais, foi de ciel, jamais pilon ne m'atteindra. Adieu. » Rappelant à lui les myriades de petits nuages et la pluie désolée d'abandonner ses fleuves bien-aimés, le ciel s'en alla, si haut, que la terre s'inquiéta. Et s'il allait disparaître, Mahoura resta près de sa mère, avec son pilon, son mortier et ses grains. Mais un jour, le ciel lui manqua. Les nuages la saluaient de trop loin désormais, et la jolie pluie n'avait plus de conversation, tant elle était épuisée de tomber de si haut. Alors, Mahoura voulut se faire pardonner. Dans l'eau du fleuve, elle trouva une énorme pépite d'or. Au fond d'une caverne sombre, elle ramassa un beau caillou d'argent. À la pépite, elle donna le nom de soleil. Au caillou, celui de lune. Puis, elle les envoya là-haut, tout là-haut, avec des messages d'amitié pour le ciel. Si vous ne croyez pas cette histoire, levez donc la tête un soir d'été. Vous verrez alors que les étoiles, si brillantes au firmament, ne sont que les cicatrices des coups portés par Mahoura au front du ciel. Ne dit-on pas de la lune qu'elle brille comme l'argent, et du soleil qu'il est d'or, mais le ciel, lui, jamais ne revint sur terre.